Hello guys, puila sabke salam janai di ase. Apni khan ke aji bi ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile PAN card laga opor te ekta apni khan ke khobor loi ani di ase. Etu tu PAN 2.0, a digital leap in taxpayer services koi kena Ministry of Finance pra eneka ekta launch kurina ase, Government of India pra. Etu tu hoile November 2024 te etu notun PAN 2.0 etu launch kurina ase. Etu la opor te ki laga system te ama khan pra process kuribo lage aro etu kina use kuribole la ase, etu PAN card tu koi kena eke logot sabo ahibi. Yate tu hoile PAN 2.0, a digital leap in taxpayer services koi kena eneka dikhai dina ase Ministry of Finance pra. PAN card ke apply nokora khan karne olai dia laga ekta ase etu. Aro purana khan bi etu laga under te, PAN 2.0 etu la under te thakibo. Aro digital hisab te etu tu kineka process jabole ase, etu tu apni khan ke koi dibo. Aro yate sob tu detail pra dikhi na ase, PAN allotment data bi sob dikhi na ase yate. Project enable technology driven transformation of taxpayer registration services, etu bi yate dikhi na ase. Etu tu hoile a single portal for all PAN TAN related services to simplify access for users. Etu tu hoile single portal te hi etu tu apply kuribo paribo ekjon manu ke ekta eneka type te. Aro etu tu be issue free of cost with quicker processing time. Etu tu hoile free pra issue kuribole laga kotha ase, tai khan la kotha hisab te. Etu tu hoile personal and demographic data will be protected through enhanced security measure, including a PAN data vault koina ase. Etu tu ekta bhal nishina bi ekta ase, notun apply nokora khan karne. Aro already apply kurina thaka khan tu etu la under te thakibo, aro notun ke apply kuribo naparibo purana khan tu. Aro apply nokora notun khan tu hoile PAN 2.0 tate apply kuribole ase. Next tu hoile PAN 2.0 revolutionizing existing system koina ase. Etu tu hoile PAN tu apuni ke ase purana tu, to existing tu etia tu notun ke apply kuribo naparibo. Purana thaka khan bi hoile notun laga under te hi etu PAN tu use kuribo paribo. Aro free e-PAN service koina thakibole ase etu tu. Etu tu hoile tinta portal te thakibo. Ekta tu e-filing portal ase, UTIITSL ase, aro ekta tu Protean e-government portal, eneka use kuribo paribo. Aro tate jai kena etu platform tu tinta te service tu thakibo, ena koi ase. Aro etu facility, taxpayer facilitation, etu khan aro integration of platform sob karne tu hoile etu laga link tu di dibo. Tate apni khan PDF file tu download kurina detail pra puri kena sabo pare. Hoile bi apni khan ke etu tu, etu eneka ase system koina dikhai dia ase. Aro next te saise koile tu, next te tu hoile changes for existing PAN card holders koina ase. Etu tu hoile existing tu all PAN card holder need not worry. Yate di kena ase. Existing PAN card holders are not required to apply for new PAN under the upgraded system. Etu system tu hoile PAN 2.0 te upgraded kura laga etu system ase. Tate tu hoile purana khan tu need not worry koina ase. Existing PAN card holders are not required to apply for new PAN. Etu la under te upgraded system te PAN card ke aro apply nokoribo purana khan tu. Purana ki ase, etu use kuribo, hoile bi etu under te thakibo, ena koi ase. Aro yate notun apply nokora khan karne bhal ki ase koile QR code bi feature ase koise yate. Etu tu hoile tate GPay khan ke QR code scan kura nishina yate scan kuribole laga QR code etu bi ase koina etu bi apni khan ke koi di ase. Aro etu bhal para apni khan koa nishina description te link di dibo, tate bhal para sai lobi koina etu bi koi di ase. Aro next te tu hoile yate ekta ase evolution of PAN. Etu PAN tu hoile PAN service in India 1972 te hoile tu system of permanent account number introduce. Etu tu introduce kura tu hoile 1972 te hua laga. Aro 1983 te hoile PAN design and develop. 1994 te tu hoile new PAN introduce hoise. Aro 2019 te tu hoile PAN and Aadhaar can be used interchangeable koina ase. Aro 2024 te hoile tu cabinet approve PAN 2.0 project, eneka etu system bi evolution of PAN bi koi di ase. Aro next te yate bi ekta important ase ki ekta para bishi thaka khan ke bi penalty ase koi ase. Etu penalty tu hoile eki para nathaka khan bi diktar ase, ki te hoile bi etu PAN card hi link kurina kam cholai. Aro ekta para bishi aro extra banai na thaka khan ke bi penalty ase koi ase. Etu karne ekjon manu ke PAN card tu ektai thakibo, penalty ase, eneka koa bi yate ami khan dikhibo pari ase. Etu karne apni khan ki important tu ase, PDF file te bhal para sai lobi, hoile bi yate tu apni khan ke etu eneka ase koina koi dia ase. Yate tu hoile conclusion ase. Conclusion te bi etu project tu significant ekta nishina ase koi ase. Etu para aro kineka kuribole ase, etu tu next te koi dibo. Aro etu tu hoile link apni khan ke aro bi yate takhan para dikena ase, etu link bi dikhai dibo. Yate saise koile toh sob yate dikena ase. PAN card laga income tax department laga link tu sob yate dikena ase. Kuntu ko hoile bi click kurina apni tate tu apply kuribo pare. Aro important ki ase, notification etu khan bi etu ke click kurina apni khan sabo pare etu la link ke. Hoile bi etu la detail aro etu laga ki ase, etu launch kura aro important ki ase, etu PAN 2.0 etu la important ki laga important ase PAN card laga toh, etu khan toh sob toh yate koa nishina description te link dia tate jai kena apni khan bhal para puri lobi. Aro PAN card toh ekta para aro bishi nathakibo lage, etu ekta ase important toh hoile. Aro ekta toh hoile nabonai na thakishe koile toh etu toh eku kam te najolabo, kile koile PAN card toh sob te link ase, etu para kam chulibo. Nabonai na thaka khan bi PAN 2.0 etu la under te banai lobi koina apni khan ke notun update etu koi dia ase. Aro ki system te apply kuribole ase, etu tu moi next video te loi ani dibo. Aji tu hoile launch kura laga, PAN 2.0 launch kura laga etu khobor loi ani dia ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aji karne imani. For more updates sai thakibi Tanaka Tech.